Kamaguma bandla kaQunta kaNdabezitha kaKhuboni kaMafu kaLanga. Amkelekile kaloku lo mzi wenkcubeko yesintu, umzi wamagqabi amaxolo, umzi weengcambu, namkelekile kaloku kulo mzi wamachiza okunyanga. Namhlanje bantu abahle ngumvulo, usuku esincokola ngalo kwakusevenkileni phaya ku-www.vusilanga.co.za. Lusuku esincokola ngalo ngokujongene nawe usisiqu okanye ikhaya lakho okanye intsapho yakho iyonke. Namhlanje kaloku siza kube sincokola ngeentlanga zemali. Xa sigqiba ukuncokola sizawuthi kuwe zifumanele ezakho iintlanga zemali phayana kwaVusilanga evenkileni. Uzotsho nawe uthandwe imali, ikwazi imali, ikuqhele imali, uyeke uthi uhleli nje imali ngathi ayihlangani nawe. Don't forget kaloku to subscribe. We are increasing our weekly offerings. Monday njengoba sisitsho sincokola ngokusevenkileni, kanti on Wednesdays sincokola ngexolo negqabi. Kaloku on Wednesdays sincokola ngeengcambu, sincokola ngamachiza okunyanga. Saturdays sincokola ngezidla umzi, apho sidiza khona amahlebo, apho sicebisana khona, sazisana khona ngezinto ezithile zesintu. If ke you have not pressed that notification and you have not subscribed, uza kuphoswa enye ezi video ngelinye ixesha. Ungafumana uba lena ikuphosileyo yile kanye ububawela ukhe uve ngayo. Hit kaloku that subscribe and notification ukwenzela ukubana zikulinde noba ukho mntanomhle ufike zihleli ivideo phayana kwi-notification. Siwagawulile ke ngoku ndithi masiwarhuqe siwasondeze ngasekhaya apho azawufike khona asebenze. Yintoni iintlanga zemali? Omnye kumntu ebezawuqala ngokubana yintoni ezingeyiyo iintlanga zemali. Iintlanga zemali ayisosithwalo, iintlanga zemali ayizozizwe, kodwa ingezizo nje into zesithwalo, ingezizwe izizwe. Uzawuthi xa ufika kwindawo onikwa khona iintlanga zemali, ngelinye ixesha uzawucinga ukuba unikwa bona ubugqi bokuthwala, kuba kaloku kuthiwa ngoku uzawuhlunyuka uneentlanga zemali. Hayi, iintlanga zemali kaloku ziintlanga, kuqathulwa okanye kuthiwa kugcatywa okanye kulikhothiswe elo yeza, uliphehle ebhekileni, ngenye ixesha ulisezwe. Yindlela ekufakwa ngayo iintlanga zemali apha kuwe egazini, apha kuwe emzimbeni. Iintlanga zemali zifana namanye amayeza entlahla. Awuzuzifakwa ke iintlanga zemali umdaka, afuneka uqale kuqala ukhutshwe izimnyama, ukhutshwe imigqwaliso, ukhutshwe ichitho. Yeke ke omnye uzawuthi xa ufika akuhlambe nje ngalo mzuzu, akuqaphule umbuzo ngokubana sesisukile na isimnyama ngoku kuhlanjwa kanye, okanye what about la madliso akuchithayo afakwe eswini, sesukile na ngalo quu, uthiwe quu ngebhakethi lamanzi ugcatywe. Siyaqhubeka ke sithi iintlanga zemali zisebenza ngokuqhutywa zizihlwele zakowenu. Ukubana ke mntanomhle unengxaki namawenu, unengxaki nezihlwele, unamatyala, ungxengxezi wena, okanye ungomnye waba bantu abafulathelwe zizihlwele ngezo zizathu esingazuzincokola kuba singazelanga loo nto, iintlanga zemali azizukunceda. Yithi wena xa usiya kumntu okunika iintlanga zemali uyichaze into engamatyala ekhaya, ukwenzela ukubana ukuba ngamatyala afuna aqale angxengxezelwe. Zininzi kaloku iindlela zongxengxeza, ungakhange usile miqombothi, ungakhange uxhele ezibhokhwe. Uthi xa ugqiboyenza loo nto uye ke kumntu wamayeza umxela uba ngxengxezile kubantu basekhaya, ndicinga uba ndizilungele ke ngoku iintlanga zemali. Phinda ukhumbule ke ukuba iintlanga zemali njengoba sisithi ayisosithwalo, awulali mntanomhle uthi xa uvuke ekuseni uvuke unemali egcwele indlu, okanye esi sithwalo kuthiwe xa uvula umnyango uzawufika inyoka igabhile imali qho uvula umnyango. Hayi, iintlanga zemali zifuna mntanomhle ube nobuchofchofane obenzayo, ube nento yenzayo ekufakela imali. Kaloku ezi ntlanga ziyenza le mali ukuba mayingene apha phakathi kwekhaya, mayiqhele imali, mayibe yinto imali ekwaziyo kunale meko
ukuyo ngoku. Wena ke othi mna ndifuna ulala, ndithi xa ndivuke kukho ityesi egcwele imali, mna ndingulufuna imali eninzi, ndingxamile, ndifuna uthenga laa GTI, ndisemsindweni, ndiyashiywa ziitshomi zam zinemali. Iintlanga zemali ke wena mntana omhle azizukufanela. Wena ufanelwe zizigubhu, ufanelwe zizithwalo, wena uhambe uyothwala nazo ezo ngxaki. Khawukhangele ke nalapha koFacebook kwawunamadoda azenzayo ezasekuthwaleni, hamba ke wena uyothwala. Thina sifuna umntu othi ndifuna mna ukuthandwa yimali, ukwenzela uba ubuxhofxhofane endibenzayo bukwazi ukundibizela imali. Iintlanga ke ezi zemali njengoba sisithi ayisosithwalo zenziwa ngamayeza. Ngala mayeza ke waziyo entlahla. Apha ekhaya sisebenzisa iindidi ezintathu zamayeza esizigaya sizidibanise bucala, udidi ngalunye senza amayeza esibambelelo. La mayeza okwenzela ukubana umntu wakho nithane nca, be it wena ndoda ufuna ubamba umfazi, mfazi ufuna ubamba indoda, sisebenzisa loo mayeza ukwenzela uba imali lena nawe nibe ngoononca. Sisebenzisa amayeza esikhafulo apha kule nto xa siyenza, kaloku sikhwaza imali. Onke la madoda particularly, onke la mayeza particularly la mayeza okukhafula indoda asiwasebenzisi lo khafulo mama, sisebenzisa lo khafula amadoda. Ithi indoda xa imkile emka nosiziwe bayohlala kumatyotyomba ase-side C, besuka ngaphaya ekhaya elitsha, simbiza afike utata. Sisebenzisa loo mayeza ukwenzela ukuba imali siyikhwazize. Isizathu sokuba sisebenzise isikhafulo sootata, ngokwemeko yeli lizwe okanye ingujikelele, imali ixesha elininzi iba semadodeni. Oomama ngokophando bamkela ngasezantsi kunotata. If you counted the number of millionaires, the number of CEOs, the number of business owners, ikakhulu ngamadoda. So amadoda anayo le ndlela caca uba noba is political or is economical or is social eyenza ibe ngabo abanemali. So sisebenzisa so sikhafulo ke sothi xa ukhwaza imali ikwazi xa ucaba imali yazi amadoda. Okwesithathu, sisebenza la mayeza asetyenziswa kwiziphondo. Xa unesiphondo esi sokuba uthandeke ube nentlahla, esi umane usiqaba noba uya kwi-interview, uya kwezo ndawo apho ufuna khona intlahla, ufuna khona uthandwa, sisebenzisa loo mayeza. What we are saying, siwaxuba, siqala ngala siwagqibe size ngala, siwagqibe size ngala, siwagqibe. Don't worry or mind the fact that amanye hambe eziphinda. No, siwafaka siwagqibe waloo nto, siwafake siwagqiba waloo nto, njalo njalo. Xa sigqiba ke ngoku azawudidelwa namanye ke ngoku amayeza angekhoyo kwezi ndidi, adityaniswe ke la mayeza. Sifumane amanzi eendidi ngeendidi zamanzi, apho sawufumana khona amanzi emvula, sifumana amanzi emilambo ukuba uyolanda amanzi eNciba, uyolanda amanzi eGqili, uyolanda amanzi eVaal. Sifumana amanzi asuka kwezi ndawo zinale milambo mikhulu ihambayo. Sifumana amanzi emithombo, ufumane umthombo wasentabeni, ufumane umthombo wasehlathini, ufumane umthombo kaloku waphaa ethafeni, ufumane ziindidi zemithombo. Sizithathe sizibeke apha. Sifune amanzi engxangxasi, sifune amanzi eziziba ezithile ekuyamarha ukuba ngathi izihlwele zikhona apha kula manzi afuna uba bumdakana. Thatha onke la manzi siwahlanganise, chatha intwana encinci amanzi olwandle, ukhaya khulundlunkulu. Qokelela imihlaba kaloku ezi ndawo zixakekileyo, imihlaba yeshop, imihlaba yebhenki, imihlaba yesaluni. Funeka imihlaba yezi ndawo kuphithizelwayo ngabantu abaphethe imali kwiidorophu ezi-more than 3. Ungathathi kule dolophu yakho kuphela, kuba kaloku siqokelela imali apha. Ezi ntlanga mazisilandele imali zize mbombozone. Awungo my friend ocaba wena ufuna imali yalapha kule lali yakho kuphela. Uqokelela imali, mabeze nazo utsho nawe xa uthetha. Mazizi imali zisuke kumagumbomane omhlaba. Apho sifaka amafutha, ezilwanyana ezidontsayo, izilwanyana ezinentlahla. Njengoba sithetha ngamafutha, sithetha ngala uhambe uyowathenga kwiikhemesti zesintu. Asifaki izinto zoyikekayo
xa kusenziwa ezintlanga zemali. Kuyazilwa ke mntana ebhele, xa usenza iintlanga zemali it will take you not less than 7 days ukuhlanganisa. So funeka intermittently uzile, kubekho into ozizilayo, uphinde uthathise, uphinde uzile, uphinde uthathise. Kuyaphahlwa xa kwenziwa iintlanga zemali, kuyacengwa mntana omhle. Awuzenzi iintlanga zemali nawe ungakhange ube uziklinile. Kufuneka nawe ube ufuthile, ube uphalazile, usele, khutshiwe isimnyama wena kuqala, ungenzi izinto ezawubizela abantu izimnyama. Iintlanga zemali kuba ke sithe liyeza elifakwa emzimbeni ngokuselwa, ngokucatywa, ngokuphehlwa ebhekileni njalo njalo, liyaphelelwa mntana omhle njengawo onke amayeza aphelelwayo. In other words, iintlanga zemali ziyahlaziywa. Iya ngaloo mntu ke ukufaka iintlanga zemali ukuba zihlaziywe emva kwexesha elingakanani. Umbuzo wakho ke uzawuba ngoba zihlaziywa njani iintlanga zemali. Iya ngaloo mntu, either uzawuthi umntu kufuneka uphinde uqale ekuqalweni ugcatywe, yonke laa process wawuyenziwe nguloo mntu athi masiyiphinde kuba ziphelelwe. Omnye uzawukuziphakamisa ngamaphakama novuka akuseze, omnye aphinde ayoyiphehla ebhekileni, omnye akukhothise, omnye akuhlambe. Iya ngaloo mntu uba ezi zakowabo zivuselelwa okanye zivuswa njani. Le process ke yokuhlanjwa komntu could take 2 to 3 years, idipenda kuloo ndawo ozifumene kuyo iintlanga zemali. Umbuzo wakho ke mntana elibhele ngokubana ngubani omakasebenzise iintlanga zemali. Wena mntu uthi ndinebhizinesi, zikufanele iintlanga zemali. Wena mntu othi ndisebenza ngabantu, mna ndiyanyanga apha ekhaya, ndithi camaku, ndithi makhosi. Wena mntu othi heyi imali ayihlali kum, ndiba ngathi ndibe ndinemali, xa ndithi imali andisenayo, sithi zikufanele iintlanga zemali. Kodwa kufuneka ujonge nezinye izinto, ingathi kanti imali ithathwa ngabantu bakowenu besithi uyavimba, khayijonge loo nto. Ingathi kanti le mali uthi iyakuphuncuka, nguwe lo oyitya gwenxa mhlawumbi wena ungala madoda athi xa itya imali acimele, uyibone imali seyiphelile. Kodwa ke ukuba uthi ayisosizathu santakatho, ayisosizathu sakhaya, imali nje ayindifuni, zikufanele iintlanga zemali. Wena othi noba kukho iimali ezinikwa abantu phaya kwezi ndawo kukhutshwa kuzo imali, mna ndiba ngululityalwayo, imali ngathi ayindithandi. Nawe siyathi uba khawukuqala uqwalasele ezinye izinto noba mhlawumbi zezekhaya. Wena mntu othi yintakatho, zikufanele iintlanga zemali, sendifuna uthi ngoku iintwala zemali, iintlanga zemali, kuba kaloku uzawuqala uhlanjwe kuqala, uzawuva apha ezantsi iprocess before apha ekhaya sibe siyakunika ezi ntlanga zemali. Wena mntu othi hayi mna ndiyaziphangelela, kodwa ukuphangela kwam ndiphangela ii-shifts, ezi shift zixhomekeke kulo mntu ndiphetheyo andifakele ezi shift ngelinye ixesha. Ndizama uthetha ngabantu abasebenza like they would do kwama-Shoprite, if isenjalo, apho uzawunikwa le 4 hours, uba unelakhi uphinde unikwe enye 2 hours, unikwe enye. So okurhola kwakho kuxhomekeke ekubeni uzinikiwe na ii-hours. Uba uzinikwanga urhole less. Wena mntu othi mna ndisebenza kule filling station le thina kwelizwe sithi igaraji, ndixhomeke kubana ndimane ndingena ukuze ndibe ndiyaqeshwa. Ndenza imizekelo ke, andikho shoba ezi ndawo zisebenza ngolo hlobo. Zikufanele iintlanga zemali ukwenzela ukubana uthandwe imali, into enemali ibe yinto ekubizayo ukwenzela uba uzokwazi ufumana imali. Wena mntu othi hayi mna apho ndiphangela khona yi-restaurant, akho mali itheni phaa, sixhomekeke kwii-tips. Uba unikwanga zitips kuba nzinyana kule ndawo ndikuyo. Wena ufanelwe ziintlanga zemali mntana omhle ukwenzela uba abantu bathi xa bekujonga bakucacele, bayikhuphe imali, kuba kaloku uzawuva xa sithetha apha ezantsi bezintlanga uyathetha nawe uthi ufuna imali. Wena othi mna ndithengisa iipolisi, mna ndingena ndiphuma kule mizi ndithi mabathenge nanku umasingcwabane bazokwazi ungcwabana. Yayikhona into yesithi mandingathethi amabali apha, ndizothetha ngeentlanga zemali. I guess xa uyimamele le nto
wonke umntu noba wenzani. Kaloku bakhona bathi siphilela imali, uyayidinga indlela eza kusondezela imali. Ithi ke loo nto wonke umntu uyazidinga iintlanga zemali ezifumanekayo phayana kwa-www.vusilanga.co.za. Xa ufumana ke ezi ntlanga zemali njengoba nditshilo, you get a full package. Awuhlanjwa nje namhlanje uqathule uhambe ubizwe imali, hayi. Okokuqala ufumana amayeza okukhupha isimnyama, umgqwaliso, isichitho, uyafutha. Okwesibini ufumana amayeza okuhlamba. La mayeza ke ifuna umgqwaliso akuluma ube neendawo ezicela ukungqisha, ufuna ukuqhwaba, umane ucula wamkele noYesu. Yazi ke ukubana besidlala ngawo isichitho nomgqwaliso. Ufumana amayeza entlahla apho uzawuthi ufuthe khona ngala mayeza entlahla, aguqula ke la mayeza ubuwasebenzisile okukhupha izimnyama. Ufumana amayeza osela. La mayeza ke abulala konke okusegazini, okusemzimbeni. Wena okhe wadliswa, wena okhe waqathulwa, wena okhe udliswa ke either udliswe ulele, udliswe emaphupheni, including wena owafakwa isichitho ngaphantsi kule nto siyenzayo ke. Uthi tata, ndinalo mntu uthandana nomntu wam, ndifuna ubachitha, sithi inasela. Uzuthi bonke abalala nomntu wam ndiyabachitha, mabanuke, banukiselane bodwa kuloo ndawo. Seso sichitho ke sithetha ngaso, siyakhutshwa ke leli yeza sikunika lona, sithi sela. Unikwa amayeza ophalaza ukwenzela ukhuphe konke oku bekubulawa ngala mayeza osela. Igqithe ke le nto ingapheleli apho, ufumane ke ngoku the actual kuthiwa ngamayeza entlanga zemali, kuba laa ndiwabize ngasentla ngamayeza wonke umntu hamba apha ekhaya yazi uba uyawanikwa. Kuba apha ekhaya noba uthuzele ntoni, sithi masiqale sikhuphe izimnyama, masiwaguqule loo mayeza, inasela, phalaza, nangamanye. Akhona ke namanye esiwakhuphayo ke esingawabizanga apha. Xa sisiya ke ngoku kule nto esithi ziintlanga zemali, apha ufumana ikhandlela. Eli khandlela is a special type yekhandlela ongazange ulibone. The size yekhandlela, the color yekhandlela, ilo khandlela wakhe walibona ndawo. Eli khandlela lithakiwe ke ngamayeza amaninzi ongeke wabone, because ngoku silenzayo we grind la mayeza siwenza abe very fine, siwahluzisise ngenqaba yamayeza isibunge. So in other words, wenzelwe isibunge apha ngekhandlela. Apha we I'm mindful of abantu abafana nawe mntanomhle abathi lena yami ibhizinesi kaloku tata yile yasesaloni, mna ndifuna isibunge sam ndiyosiqhumisela phayana. Kodwa ke xa sikunika instructions, eli khandlela aliphumi apho uhlala khona, lisebenza apho uhlala khona. Sakuxela uba lisebenza njani ke eli khandlela. Umntu okhe weza kapha ekhaya uyazi uba makhandlela lapho ubulilayitile ulicimi. This is the only candle olilayita for ixesha elithile, not more than 5 minutes. Yalayita ke likhandlela lakho, utete kweli khandlela libiza imali. Nazo ezaa nto zininzi besithethe ngazo, ubabize mntanomhle, and then uphume uhambe wena mntu ke othi awusebenzeli apha endlini. Ufumana amayeza okuchela wena mntu unebhizinesi, ukwenzela ibhizinesi ifane nawe nje. Uqale nawe wakhutha izimnyama nezichitho, nayo ibhizinesi iqale ikline, ungasebenzeli kwibhizinesi engathandekiyo. Phinde siwaguquleke xa ugqiba ochelela izimnyama kule bhizinesi yakho, uphinde usebenzise imibiza, usebenzise iindidi ke zemibiza, usebenzise oohozahoza, namanye amayeza amaninzi okwenzela uba ibhizinesi yakho ibe yibhizinesi ebabizayo abantu. Sigqithe ke sikunike amayeza la uwafumanayo xa uye kwezi ndawo kuthiwa uyonikwa iintlanga zemali. Izawuba lelo yeza kulikhothwayo ugcatywe ngalo. Apha ekhaya ke uyalinikwa eli yeza, ulifaka ngendlela ezintathu ngokwalapha ekhaya. Sifuna kaloku uhlanganise izilawu zekhaya apho uzawufaka khona eli yeza lethu, ulitethe nezilawu zekhaya, ukhothe, unqule, ucenge, ungxengxeze, uthethe namawenu, uwachazele ukuba nazi iintlanga zemali. Ezi ntlanga zemali bantu abadala ndicela ibe zizo ezizawundinceda ukukhulisa eli khaya, ukwenzela umzi wenu uzithwele zasekhaya ibe ngumzi onesidima. Kuba kaloku xa ndinesidima apha ekuhlaleni, nini abantu abanesidima, ngumzi wenu lo. Ndicela kaloku xa nindinceda, nindivusele ezi ntlanga zemali zisebenze. Uyazibetha ke ebhekileni, uyathetha ke mntanomhle, iphele kule nto ndiyithethayo.
I'm just making nje umzekelo. And then iintlanga zemali uyazikhotha, iintlanga zemali uyaqathulwa kwiindawo ezithile esikuxelelayo when we give instruction ubuqaphula ndawoni ukwenzela ube intlanga zemali zibe nokusebenza. Singapheleli apho ke, sikunike nelinye iyeza ozawuthi once every 3 months ulikhothe eliyeza uphinde uhlambe ngalo. Eliyeza may last into engange-2 to 3 years. In-nature lena yalo aliphelelwa eliyeza leli, uzawuthi mhlala phela after lo 2 to 3 years uphinde ubuye uzohlaziya iintlanga zemali ngokuba uqaliswe le process yokuphinde uqatshulwe, yokuphinde ukhothiswe, yonke la process bese sihambile. There is an ongoing ke apha mntanomhle, wena mntu othi ibhizinesi isekhaya awupheleli ngoku ke wawuchelile. You know mosiba neempahla ezi ziyangcola kuhlunyuka, nomzi uyangcola noba uvalile, umzi ufuneka umane utshayelwa, kumane kususwa izigcawu. Nawo ke umzi lo webhizinesi bangena bephuma beza neento zabo. Kuyabaluleka ke ukubana ube nawo amayeza amane ehlanganisa asusa into ezimdaka, umane uchela uphinde ufake imibiza. So elo yeza ke uyalifumana lilodwa nje iyeza lebhizinesi lokugxotha ezimnyama. You must remember ukuthi xa usebenzisa amayeza okugxotha ezimnyama for indawo engena iphuma abantu ayifani naxa usebenzisa phaa kuwe. Some people beza neento zabo bahamba nazo, some people beza bezothomalalisa le business, abanye they are your competitors bafuna ungahambela indawo. So ithi ke loo nto wena mntu run ibhizinesi ungathi ndagqibela uchela 8 months ago, you are in trouble. Yiloo nto uzawubona ibhizinesi yakho seyiphelelwa. Nawe ke mntu usebenza ngabantu repeatedly, baya kujikeleza, baya kulinga, baya kuzama. Ibalulekile ke uba ube nawo amayeza akho mani wasebenzisa ogxotha loo mathunzi amnyama, uqatshulwe. Ungekaqatshulwa ke nangezidlanga, uqatshulwe ukwenzela ukubana ucutshwe zide ezithunyelwe kuwo. Abathi xa bethetha kwezo ndawo bethetha ngawe befuna ukukuwisa into zabo zibuyele kubo. Ndicimba ke bantwana bahle ibiloo nto ke yeentlanga zemali zifumanele zakho ke nawe phaa kwa-www.vuselanga.co.za. Ndicinga ubana wena mntu uzaziyo ezi zinto, elaa xabiso liphayana alizukothusa when you consider the total package compared to ezi uzifumana kwezinye indawo. Ungalibali ukusubscribe, usilandele. Sawuphinde sibuye ngoMvulo siphethe okunye okusevenkileni. Ngolo sithathu siyabuya apho siphethe khona amayeza. Ngemigqibelo sibuye sizothetha ezidlumzi. Okwangoku ke sibulela amanyanga, sibulela izihlwele ngosidibanisa nawe. Ingaqhuba kunye sincedane apha kule ndlela, sikhulisaneni ke bantu abahle. Okwakaloku nje sithi makube chose kube hele, siyacamagusha.